Hey yazi into ofuna uqwalaselwa guys, zezi terms zenu manje wokeness. Simiyeke yena ubody shaming, sesim-understanda shem uba uselective. U-apply only xa kuthethwa ngamatheri. Xa kuthiwa umde Uncle Tobes uyijirafu, uyijoke, kuyahlekwa kube mnandi ha. The-emotional respond uba usetshebe esidudla amafehlefehle. Yho hayi ke kukhongotha nezimenqe ongazange wazibona nakwii-comments. Izibhanxana nje ezirandom ezingasoze zikhuphe nesenti ziyobukela ishow okanye zisupport i-merchandise because kaloku ubhuti Mzoxolo soze anxibe impahla ezinegama lenye indoda. But ke asikho lapho namhlanje man guys, ninye right there ke apha kum niqhelile ugeza niyekelwe. Into abandithi ndizithethela ububhanxa bam apha bune-target market yabo, wena ube nguCinderella ufike uzinxibe zikulingane, ayondaba yami leyo. Understand kwale nto uba uzithi andimthandi mna lo bhuti zange ndamphiwa, yho uyandonyanyisa. Kodwa ikwanguwe ote gaphi inzefti kwipage yam, ushera iiposti zam, booster i-engagement yam. Udome liphi ihlobo kanti wena? But ke asikho lapho namhlanje guys, uyadika le fave yenu i-chase iclout ngomntana abantu. Esi simenxe ndiziphendulayo ke ngelaa xesha sina-75 friends. Imani ndimuncwe liphi ihlobo le nto mna ndizawutshayisa iclout encinci. Oyena mntu ugeyinayo apha xa ndiphendula isimenxe esigeze kuqala ke phofu ikwanguye lo. But ke wethu guys, umntu unefowuni yakhe, unedatha yakhe efowunini. Yho, umntu makabe yile nto afuna uba yiyo mani kule internet, as long as uba yena ehappy ngesiqu sakhe. Andikho perfect mna kuqala ekugqibeleni.